gurbaan tokko nabiyyi rabbiin dhufe alayhi salaatu wassalaam yooma izin bimakkata guyyaa tokko makkatti itti dhufeeti maal jeen anta allazii tazuumu annaka rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam maal jeen nabiyyi rabbii na'am jeen meerra caalaan dalagaadhaa gama rabbiin naa himi jeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا عباد الله نبي ربي عليه الصلاة والسلام وان غاري والججا يوني في دلو باتن الله ونهى عن المنكر وان غرتي هم الله بدور راول ديبسا وإن لم تنتهوا عنه يو غرتي غم في الروان سن غرتي غم نهى عن المنكر وان بدور راول وركا وإن لم تنتهوا عنه يو رأي في غرتي غم ومو باتن الله جو أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال لي إن من الناس ناسا برنما خنرا برنما جرجا مفاتيح للخير نما باب خيري نما بنو جرجا مخاليق للشر نما ملي باب غرتي غما همتو نمرا چفو جرجا وإن من الناس برنما ناسا نما جر مفاتيح للشر nama baaba sharrii nama banee makhaaliq alkhayri nama gartee amma baaba gaarii namarraa danqaruu jira jaa way waa toltee liman ja'alahu allahu ta'ala mafaatiha alkhayri nama waan khayrii nama bana liman ja'alahu allahu nama rabbiin godhe harka saarran nama gartee amma gaarii nama bane way waa toltee jee yaa badii kasuma mallee gartee amma nama rabbiin gartee amma harka saara sharrii banee jee nama gaariin nama ammaree badduurraa nama dhoobu nama kasii gartee gammatti fedhe jechuu huwa inni miftaahu lilkhayri nama waan khayrii nama banu yesun wa mikhlaaqu lisharri nama mallee waan khayrii namarraa danqaru jechuu wa huwa sun min almu'miniina mu'mintoota irraa jee akkuma rabbiin jee'oo walmu'minuuna walmu'minaatu ba'aduhum jee mu'mintichaaf bara akkasuma gartee amma mu'mintoonninis gariin isiidhaa gartee amma gariin isaanii waliif ni gargaaran jechuun ni tumsan jechuu maali yaa bulayyan islaamaa waan gaarii wal maranii badduurraa wal deebisan jechuu bar namni waan badduu wal maree gaarii irraa badhoorku sun fahuwa min alaamaatil munaafiqiina jee mallattoo sun munaafiqaa irraa eeyye akkuma rabbiin ol ta'e jee'oo bar munaafiqtichaa fi munaafiqtittiin baaduhum galiin isaanii min baadii yaamuruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruufi jee waan badduurraa wal gartee gamma waan badduu wal maranii waan gaariirraa wal dhoorkanii jechuu bar caalaan dalagaadhaa waan gaarii wal jechuudha waan badduurraa wal dhoorkuudha jee namni kasummallee waan gaarii wal ammare bar namni sun duude mu'minaa jabeeysee namni marree waan badduurraa wal dhoorke bar namni waan badduurraa wal dhoorke bar sun gartee amma namnyaa shayxaanaan lafa rige jaamaa jee gurbaan tokko nabiyyi rabbiin dhufe alayhi salaatu wassalaam yooma izin bimakkata guyyaa tokko makkatti itti dhufeeti maal jeen anta allazii tazuumu annaka rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam maal jeen nabiyyi rabbii na'am jeen meerra caalaan dalagaadhaa gama rabbiin naa himi jeen bar nabiyyi rabbiin jaanii gartee gama rabbitti amanuudhaa jaan meechi booda ennaan rahima maxxanfatuudha jeen haa emmaasii maal ennaan gartee gammachi booda waan gaarii wal maranii badduurraa wal dhoorkuudha jaaniin jechuu meemmaasii dalagaan gama rabbi jibbamu maal ennaan subhaanahu wa ta'aalaa washirku billaahi rabbiif bar shariika rabbiif godhuudhaa jaaniin jechuu meechiin booda ennaan rahima firraa muruudhaa meechi booda ennaan waan gaarii wal ammaruu lakkisanii waan badduurraa wal dhoorkuun maasii lakkisuudha jaaniin nabiyyi rabbi alayhi salaatu wassalaam ni jedha maa min qawmin yakuunu fiihim rajulun ya'malu bilmacaasii ummata tokkorra waan taane
gurbaan tokko gartee amma dilii isaan keessaa dalagu wayaqdiruuna ka gartee amma danda'an gurbaa san irraa gartee amma jijjiiru jechuudha duuba achi booda isarraa yoo ni jijjiiruu dhabanii itti dhiisan jechuudha isaan san hunda waliin ga'u malee gartee amma azaaba rabbiin hin taaneyye du'aan duratti jechuudha maal jee rabbiin oltee gartee amma ni faarse ummata muhammad kana mee kam jee faarsannaan kuntum yaa ummata muhammad bar irra caalaa ummataa taatanii linnaasi namaaf waan gaarii wal martanii badduu irraa wal dhorkatanii rabbitti amantanii jaaniin jechuu jee rabbiin dubbate wabillahi tawfiiq assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu